Agenda pekara ke. Selamat lemai au ngagai semua ti bisi datai ditu. Terima kasih udah ulih ngenatai kediri aaa ngagai mesyuarat kedua kitai. Nyadi keterubah tu aku macha ke kitai minit meeting kitai ke dulu sehari nya engka bisi sapa kena enggau meeting sehari nya. Nyadi minit meeting sehari nya 7 hari bulan 3 2025 ba rumah aku pukul 2 ngagai pukul 6 lemai. Nyadi aaa agenda satu berkata luan ketua rumah. Agenda kedua lantikan ari juatan kuasa nya kitai milih juatan kuasa meh nya. Ketiga iya perkongsian isu-isu semasa, keempat hal-hal lain ke enda berikut. Nyadi minit meeting nya bilangan satu aaa tuan rumah aku mengalu-alukan kehadiran semua penduduk aaa ke minit ke mesyuarat bilangan satu 2025. Agenda kedua, 2.1 Pemilihan Jawatan Kuasa, inya kitai milih setiausaha lalu setiausaha ke dipilih maya nya aaa Vicky Victoria Sendi lalu pemilihan naib setiausaha inya maya nya suba enda ingat tepikir ke naib nyadi udah nya nya bisi dalam group aku madah. Kira nyimpan penulung iya nyadi apai Nisa nulung iya semua setuju ku bala nyadi apai Nisa penulung setiausaha udah nya tai 2.2.1 pencalonan Pemilihan pengerusi nyadi pengerusi iya Tuai Rumah Inyeng. Udah nya 2.3 pemilihan bendahari, bendahari kitai Apai Jelut Linang anak Ending. Lalu naib bendahari sehari nya aaa Indai Sentia, Indai Sentia. Nadai ngawa, nadai ngawa madeh aja. Udah nya pemilihan jawatan kuasa kecil. Nyadi AJK kecil iya kitai bisi aaa aya Pawit, Indai Gading, Ika Patricia, Indai Lisa, aaa Pai Cynthia nya enggau Indai Sana. Udah nya 3.1 ucapan ari Tuai Rumah Inyeng iya nya pengerusi lalu. Ke rumah bisa nyebut besatu ati semasa melakukan perbincangan ukur tanah, perlu sediakan pagar piket untuk menandakan tanah masing-masing nya untuk makluman semua. 3.2 Ucapan ari Apai Nisa, mengukur tanah secara berperingkat mengambil masa untuk menyukat lebih 3,000 hektar. Keputusan muktamad pada setiap penama tanah Sebelum kereja menyukat tanah dilakukan, semua penama atau orang penting dimasukkan dalam talian WhatsApp. Master list akan disediakan sebagai rujukan. Lukisan kasar akan dikongsi bersama segala senarai dan peta lakaran kasar akan disediakan dan dikemas kini. Nya untuk makluman semua. 3.4 Ucapan dari Encik Sigun perlu melakukan lukisan kasar peta sebelum memberi keputusan. Nya untuk makluman semua. 3.5 Ucapan dari Encik Isau ukur tanah bermula daripada tebingan sungai. Ku iya nya untuk makluman semua. 3.6 Ucapan dari Encik Lineng Pemilik tanah yang bersebelahan disaran berjumpa dan berbincang tentang lot kawasan masing-masing untuk memudahkan urusan lot dan permohonan geran. Berkumpul semula selepas ada kata putus. Nya untuk makluman semua. Hello. Hmm. Udah udah start kami, udah udah start. Oh nak nemu ini dulu ya nya lagi masuk administration education belakang bukan tu. Ucapan dari Encik Madeng, masing-masing di antara kita bertanggungjawab untuk mengambil tahu pemilik tanah bersebelahan dengan kita dan juga keseluruhan tanah di Nanga Ulin nya untuk makluman semua. Ucapan ari Encik Jamut kepada pemilik tanah dan setiap isi rumah perlu hadir memberi kerjasama demi melancarkan urusan buku tanah untuk makluman semua. 39 ucapan dari Encik Kesulai kepada yang mengusahakan tanaman di tanah orang lain, beliau tiada hak untuk mengambil tanah tersebut. Tanah tersebut tetap jatuh pada pemilik asalnya untuk makluman semua. 4.0 ucapan dari Encik Matthew bercadang untuk memberi segala maklumat kepada setiausaha dan naib setiausaha untuk direkod. Sila kongsi nombor telefon bersama dengan nama penuh ya, untuk makluman semua. 4 tuai rumah ini. Nyadi ku ka ngelalau kitai dulu. Nyadi utai ti disebut aku nama ku aku ngelalau iya laban tuak rumah kitai ngi ditu ti nyau tiga tau agi dikumbai kitai rumah. Utai ka dilalau aku ba tentang tanah kitai ba Nanga Ulin. Enti asai ati kita nya kelalu charut enggau pangan diri tu lalau penulung tau tu lalau penulung kita anang bekenang ke ditu anang bekeraka ke ba tempat aku ditu aku minta ampun kita lah enti asai tanah kita nya kelalu charut reti iya ku enti enti ku ngabung aku jadi aku minta ampun kita anang bekenang ke nya. Ba kira tempat bukai mah nya ba bilik tu enti kita enti nyau kelalu kering jaku nyau kering penemu nyau baka nyadi kelaya kita aku sigi ngambi tindakan enggai enda madah dulu. Nya batang ka enggau kita ni tanah kitai ke lurus nya meh sebut kitai ngambi kitai ke mujur agi di kerandau kitai. Ngagai ke laban aku udah nanya enggau. Pensa ka lalu sebut pia pia lah ko kira nangkan meh ngagai kitai nya belajar jako mai penyu seraka bemuru tadi nya ti enda sagi tu. Nyadi Nyadi agenda yang pertama pinaan tanaman kelapa sawit di bawah Medra Medra Meda Meda kena Meda Mek Rijang Original Development Agency. Nyadi Tu kira ke kompeni tau dikumbai kitai kompeni enda ibuh ku legi ngulu nerang sik agi. Ba tanah kitai Nanga Ulin enti kitai nya aku bisi nemu puting tu mimit, mimit aja tu aku mula. Enti kitai nya ka ngelaku ke tanah kitai ba serikat tu. Tanah kitai aku bisi nanya mimit enti tanah kitai kelalu nadai jalai ku iya. Sida iya ulih ngatur baka kitai ka kulu piu kin kulu lindang kini kulu masin kini sema lah enti kitai nya besetuju ke. Tanah diri empu tauka tanah reserve kitai. Tanah reserve reti nya kunti kitai mesti iya kembai bisi nama nya kembai kitai kampung simpan kitai suba. Enti kitai ngemaju ke nya sida iya ulih nulung kitai ngadu ke jalai laban tu anda JKR ti begulai enggau pertanian pia ngulu sepiak ninga tu laban tu begulai enggau pertanian tu. Ku bisi udah nanya mimit ke lama nya ku pia. Jadi ku pulai sila lah lagi ku dulu. Udah nya kitai betanam sawit tu secara individu lah. Nama tanah kita udah sukat pia lah ku. Bisi nanya pia. Ku empai ku nyampai bisi bidang pia. Ila ku madah. Pia lah ku aku udah nanya pia. Pemulai kitai ke meeting ba dai. Enti tanah kita nyampai sukat clear. Ya, ya lalu betul ke jaku aku tu. Au, au, ukai. Orang luar tu mah, orang kuarter dia. Tanah ya. Tanah kita bukan dulu tu rumah ya, tu rumah dini ni ku ya. Orang ulih dulu ku ya. Oh, nemu ku menua kita empai kati jalai ku ya. Ku ya dulu nemu. Tanah kita ku ya. Enti lalu nadai jalai ku ya. Enda ulih kita jalai idup. Enti ku cara kita mai au ni secara lori masuk. Ku ya. Ya enda je madah ku sida nya. Nyadi ku ya. Ka disuka ke iya dulu udah kami bisi senang tu diatu kami ka masuk usia 18. Ko ne pia nyamai nya datuk pia ku iya. Nyengka nya randau ku iya. Nya kitai tu nanya kitai serumah meh tau ukai serumah. Keni ku kitai nyemuta ke tanah kitai diri empu bau tanah desa kitai laban mayuh tanah ke ukai bisi empu. Meri penyanik aku. Tau tau iya sebenar iya. Nyadi. Sida iya sehari nya bisi madah pasal pindaan tanaman kelapa sawit di bawah Mid Rejang Regional Development Agency, MIRDA lah iya empu singkatan. Nyadi ku sida iya, pekara pertama permohonan tanaman kelapa sawit individu nya ukai kompeni, ukai orang mayuh, individu. Nyadi orang ke layak ataupun sesuai untuk memohon. Warga Malaysia, warga negara Malaysia, umur 18 taun, ketua isi rumah iya. Ketua isi rumah ke udah beumur 18 taun. Lalu peserta dari kawasan Mirda, iya nya kawasan ke Reskom suba. Nya nya ke keutamaan lah iya iya empu prioriti. Lalu mempunyai tapak ataupun tanah yang sesuai. Bisi bisi tanah ke sesuai. Minimum iya 2 hektar untuk satu peserta, maksimum iya 5 hektar untuk satu peserta. Siku orang boleh minta. Lalu sida madah sila lengkapkan borang permohonan bantuan penanaman kelapa sawit di bawah peruntukan MIRDA beserta map dan GPS point setiap kawasan yang dicadangkan untuk ditanam kelapa sawit. Baka kitai ka memohon, tanah kitai nya mesti bisi map enggau utai GPS nya. Borang nya boleh didapati di Pejabat Pertanian Daerah Kenawit. Ulih ambi ari Pejabat Pertanian Daerah Kenawit start ari 14 hari bulan 4 waktu pejabat. Tarikh tutup permohonan, tiada tarikh tutup permohonan. Ulih minta sampai bila-bila. Ciri-ciri kawasan ke sesuai, tidak banjir, kecerunan tidak melebihi 25 degree, tidak ada pertikaian tanah, tanah enda charut, mempunyai akses jalan ke tapak kawasan, mesti bisi jalai ngagai tapak kawasan. Jenis pemilikan tanah, tanah nya bergeran, tanah NCR Seksyen 18, tanah NCR Seksyen 16, tanah NCR telah diukur keliling dan akan diwartakan, tanah NCR tidak bergeran. Semoga semua program pembangunan pertanian di Kenawit berjalan lancar. Sida ya lah. Nya minta ke diri empu nya. Sapa ke ka betanya enggau silik tau ngagai pejabat pertanian dia betanya enggau silik ngagai sida ya dia. Aku pun enda nemu nerang ke kita setakat beketu aja ke diterang ke sida ya ngagai ngagai kami suba. Nangka nya aja lalu ulih padah ke aku nama-nama. Enti kita ka beminat enggau projek tu ila nanam kelapa sawit ba tanah kita din, kita tau minta ngambi orang diri empu pia lalu betanya enggau sida iya. Enti baka semua kitai bisi ka besetuju mengusaha ke nya tu ukai kompeni iya kitai empu. Aaa kitai tau ngangau sida iya dialog ga enti semua bela ka lah. Enti siku dua kitai ke ka nyamai agi kitai empu nanya kin nanya detail ngagai sida iya. Nya aja ari agenda satu. Hello. Oi. Hello. Oh ya. Agenda dua. Ada itu mungkin. So agenda ke dua kutipan tabung ULC kitai nengah ulin. Berapa kitai ka nya ngumpul dalam setiap pintu lah walaupun nya nadai semak iko empai bisi rumah dulu din kan enti iya bisi tanah din. Reti nya bisi enggau bempu mih, bisi enggau ngisi tabung tu berapa kitai nyeka dalam sepintu. Ukai tiga tubuh iya dalam sepintu berapa kitai ka dalam sepintu. Nyadi enti cadangan aku, kitai meletakkan had minimum sapa-sapa ke ulih meri lalu sapa ke ka menderma nadai di nadai di dihadkan. Enda ngira di dalam siti pintu nya dua tiga iko baka dua tiga iko udah ngempu tanah ke. Nadai salah ga nyua ke duit ke nya ku iya. Enti ke tenya nya sekurang-kurang nya sepintu mesti bisi. Bisi nyua lah. Bisi nama meri tau lah tabung. Nya untuk nama-nama aktiviti kitai. Nyadi duit tau untuk nama-nama aktiviti kitai lah engka kitai ba balai JK nya bisi ngagai pejabat ensabe kini kena kitai bebeli map ka kena nama-nama lah engka kitai ka bisi meli ai masa kitai bisi meeting kini. Baka nya lah reti iya. Iya nya nyampa ku tu. Keni setaun sekali ka sebulan. Nadai had nya. Au nya ku. Sekali nya nyua nadai ngawa enti nyua ambis duit kitai nya enti kitai perlu aa ila kitai minta baru Engka tu enti nyuna nyua nyu nadai bekeni ke bulih nya lagi. Nya kebuah sekali dulu Mesti ka besai pia ka aku. Ti jai sekali mesti nyua dalam sihat. Udah nya akan direkod dalam siti buku udah sedia ka tu. Nyadi enti kitai enda nyua cash ba mua iya baka kitai bisi transfer, slip transfer kita nya aaa kita empu risit nya mesti share ba group ataupun share ba pay jelus, share ngagai pay jelus. Baik nen ya manah agi ya nemu agi. Bisi komputer nama. Nadai ku nya ba nya meh ku nyampung dulu. Iya ne selalu kelebuan. Ko tadi ku enda ulih enggau laban kelebuan kin. Nibuh terus kata kelebuan nya. Mela buan megai. Aku tu buan meh. Beketu aja deh. Kami nyamai deh. Baka rikod sapa ke udah nyua enggau embai nya deh. Nyadi tu ngelak kitai ke biak ge deh wa tau. Dua tadi uhh apai apai bini neh bisi nyebut uhh angka ke bisi nama ku iya nya tadi anu guai lu ngepos ba gerup enti tanih nya enda pasti. Bagi aku nya enda salah. Enti orang ke nemu orang ke udah ngepos nya enda pasti tanih iya. Orang ke ngumbai tanah nya enda pasti tadi call ngagai orang ke ngepos nya. Nya kebuah kitai tu suba kitai mesti nulis anjung ba gerup. Ngambi engka kitai bisi saru, bisi enda ingat aaa kitai ke nemu nya berandau enggau iya. Enti nya enda alih diputuska seduai. Kangau ke bala tuai enggau mutus ke nya ngemai saksi. Nya nombor dua. Enti kitai ben empai tu nya empai tu nya tu nya kitai ngumbai siku bambu siku tapi utai nya enda dikeranau ke kitai utai nya enda putus. Nyadi setakat ke diatu aku nadai nerima nama-nama komplain pasal orang bambu tanah. Mina siti suba udah dikerandau tanah tuai rumah Inyang bisi diambu musis, utai nya udah dadu, utai nya udah halus, utai nya udah settle, badu nyebut iya agi. Lalu enggi sida indai wat, sida iya nya salah entara diambu musis, salah dentak ke nama suba udah dadu, udah dikerandau, udah disettle, iya udah ngaku penyalah. Udah nadai agi. Nya aja kes tanah ke bisi udah charut udah salah. Nyadi iya ke empai nya nadai. Reti nya alus semua tanah kitai ke udah ti. Tang nya tadi enti udah tu legi kitai beripih ke tanah enti kita enda pasti nya ngi aku udah sebut ingin. Ha nya tadi meh kingat ke berandau nalih kerandau ke seduai dua ngemai tuai. Baru udah nya clear, clear ke dulau ambai iya ditulis dalam tu baru kitai ila ka nyadi nulis iya ba meh. Enggai ke nya empai clear. Utai ila udah kitai badu ke mit, udah ngangau ke Lensabe charut baru. Ingat nya clear ke dulau. Aa udah nya aa nadai agi. Nadai agi. Nyadi Lalu pengerusi kan nyebut. Pengerusi tu. Nama kebuah Len Sabe ngansek ngasuh kitai ngaga entara enggau pengan diri iya ngasuh kitai jampat. Reti nya kitai tau ngerebut bajet. Bajet nya ke rebut tua. Enti tua nyumpuk ila lusa apuh tau enda tua temu bekerakau nadai guna. Iya ke batang-batang iya amat nadai salah engka aku lah chunto aku tapi engku tumbai temu peda ba internet iya. Batang amat ngaku udah ditulis aku magang ripih tanah aku ari beradi sampai ke ulu piu ulu sepiro dini-dini endur. Tang tanah aku ke ripih aku nya ukai semesti entara nya betul. Sebarang sapa ke merimbai tanah enggau aku tau madah maya nya udah temu ila aku mesin iya ngagai Apai Misa. Enti kitai tu tadi enda ngesin senarai tanah entara enggau siku-siku ba kemaya iya ngadu ke tanah nya. Enti nganti aku, aku nganti ti, enti nganti sapa deh. Anang banti enggau siku-siku. Ni ningga tanah ketemu kita, chunto la baka ngendi bo, ni ningga tanah ulih temu dek dulu piu ulu sepiro. Tulih nama nya dek chunto te tulih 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 tu rima kata tu. Anang ngumbai kita sepiak meda eh salah aku tu. Nama sanu tu nulis ngapa anang ngumbai pia. Nadai salah ibu tu ngepus ngesin senarai tanah enggau entara siko-siko ka dipiu ka disenapak. Beri ngagai penisa. Udah nya, baru kitai bejuraika. Reti nya, kena kitai ngerumban bajik. Jampat agi kitai ngayuh nama udah ambis, jampat agi ila ngabai mutarka tanah kitai. Udah nya, baru kitai ila ke tanah. Nama entara ke disin di suba. Chunto baka tu pengulu tu, uju bilik dia. Nurun tuai iya. Tu tanah ke disin aku suba. Nah betul setuju dek entara tu. Ti setuju, okey lah. Nya iya. Ambi kitai badu bekerakau tanah. Jadi ha nya meh ngambi kitai enda bekerakau. Jadi asai ba semua engku ke udah dia. Nadai engku charut. Nya engku diatu udah gaga aku manah aku. Gaga aku manah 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 manah. Jadi belama aku madah ngagai Imau. Nama tanah dek empai tulih dek ulu. Ulu ti nya nama nya ulu nama nama sungai nama ke? Dalam ulu sungai nama dek kena nemu nya. Sedandi. Sedandi. Sigi tu empai datai dia. Nadai aku nemu nama sungai ulu tadi ku iya. Tanah dek diatu ba pala wong tanah kiba sampai ke tanah kin. Aku nganu iya. Nyadi seberai nya. Tu chunto tadi kita salah. Aku meri chunto ngagai kita. Nyadi seberai ke kanan nya sida Apai Teresa. Aku nyadi ke kiba nya pi luar sampai ke tanah kin ke enggai sida dawa lalu besabung ai segentu ke kanan nya. Besabung enggau kami. Ku anu chunto tu chunto kita ngambi kita nemu reti iya. Oh salah kita nya dia. Tu kami. Ha kita madah salah nya nya. Baka ngaku di segentu din. Ari ari nupe dabai nya tai ba munggu ari indai indai Bilan nya nginai murid. Apa nama indai murid? Nama nama ke sapa padah dia. Ni anak bapa. Iya anak sibun. Udah nya Wakil Victoria nya. Victoria. Datang ke Sungai Ucuang ke. Bisi Pipi singuchung kulu sapa nya. Hmm? Ba penai ba. Oh, ba ba tanah rumah nya dia. Au, pia rumah nya. Tanah rumah nya ada gigir nya. Gigir nya, gigir tanah rumah nya. Oh, ari Sungai Betong dulu datai ba. Nadai reka nanam sawit ba rumah dia. Ya, ngepulu sengalang. Nai ba ba tanah rumah nya. Semua tanah rumah ngepulu sengalang magang. Au. Temalai ya ya. Nya, udah padang. Dalamnya, Dalam tu semua. Mana yang buat ya? Ya, nadai rumah. Tanah rumah ya. Okey, ari Sungai Betong nya nangka Pulau Biang, jadi naik bagian. Pulau mana ada baik, Ada yang ada yang apa Dalam kan.